Alhamdulillah, bak malam nyoe Allah neubi ruweueng keupada geutanyoe sehingga lagée nyoe keuadaan jih. Geutanyoe tiep thon tapeugét acara nyang lagée nyoe, na kheueh di sampéng meungeunang, takeunang jasa-jasa para, jasa-jasa Rasulullah nyang akan geusampaikan lé gurée-gurée geutanyoe nyang taundang, nyang teulangkah bak teumpat geutanyoe, dan pula seukalian geutanyoe sebagai teumpat ataupun watée geutanyoe tapeusaho droe, tameusaho nyang mungken uroe-uroe biasa, geutanyoe hana meurumpok nyang lagée nyoe, sehingga deungon na acara nyang lagée nyoe ka meurumpok, ka meusapat, deungon beureumacam-macam keugiatan, keusibukan, bak watée uroe sampoe malam nyang lagée nyoe. Syedara kaum muslimin, geutanyoe taudeb bak ujong zameun nyang lagée nyoe. Geutanyoe bak watée nyoe, bak masa nyoe, taalami, tadeungoe, takalon, taalami keudroe ataupun takalon bak rumoh geutanyoe, di rumoh geutanyoe, di lingka geutanyoe dan sebagai jih. Itu bermacam-macam kejadian-kejadian nyang mungkin belasan thon nyang ka u likot hana pernah tadeungoe atau tasangka na kejadian nyang lagée nyan. Lewat media-media nyang na bak jaroe geutanyoe ataupun bak aneuk geutanyoe, nyan kheueh media nyang tapeugah lé geutanyoe na manfaat. Tapi nyan beutôi, tapi hana sedikit ureuëng-ureuëng nyang salah dimanfaatkan media tersebut. Sehingga lewat media nyan, le ureuëng nyang anco, anco rumoh tangga gara-gara media nyan, anco ekonomi gara-gara media nyan, reuloh akhlak manusia lewat media nyan, leubeh-leubeh aneuëk-aneuëk muda, aneuëk didik nyang kadang-kadang hana saringan bak jih nyang memadai nyang untuk disaring peue nyang dibaca dan dideungoe atau dikalon lewat media tersebut. Sehingga paneuk le ureuëng nyang jeuet keu kafé bak uroe nyoe lewat media. Paneuk le ureuëng nyang jeuet keu ureuëng nyang sesat lewat media. Paneuk le na ureuëng nyang lalée sehingga berujung deungon cre deungon peurumoh geuh lewat media. Korban ureuëng tieb jeuem, tieb meunét ureuëng korban deungon sabab media. Pakon? Karena salah memanfaatkan media. Maka, nyoe teumpat nyang geutanyoe peugét nyoe, teumpat nyang geutanyoe bangun nyoe, teumpat nyang sama-sama geutanyoe taseumike uroe dan malam keu teumpat nyoe na kheueh saboh teumpat untuk, yaitu tapeuseulamat droe teuh, dan tapeuseulamat aneuëk geutanyoe, tapeuseulamat aneuëk cucoe geutanyoe daripada peungaruh-peungaruh negatif lewat media. Hana laén cara jih. Ujeuen ka ditoh, reudôk geulanteue ka teuka. Nyan hana jalan laén bagi geutanyoe. Hana mungken geutanyoe tapeudab langét nyang luwah. Hana mungken geutanyoe tahindari ataupun tausaha beubèk teujadi ata nyan. Karena nyan masa, karena peureubangan zameun. Tapi geutanyoe peureulée tapeusiab payong, peureulée tapeusiab mantel untuk tajaga droe daripada ujeuen nyang teuka nyan, agar geutanyoe beuseulamat, bèk bulut teuh deungon ujeuen teuseubut. Meunan cit, lewat ileumèe nyang geutanyoe meurunoe, lewat ileumèe nyang geutanyoe peurunoe keupada aneuk didik geutanyoe, keupada ureuëng-ureuëng nyang meurunoe, peue ileumèe akidah, ileumèe ibadah, ileumèe akhlak dan laén-laén, maka lewat ileumèe nyan kheueh geutanyoe dapat tabendung ataupun dapat taseulamat droe dan tapeuseulamat keuluwarga geutanyoe daripada peungaruh negatif nyang na bak media. Tanpa keusungguhan, Tanpa keseriusan geutanyoe ureuëng syik, geutanyoe peundidik, geutanyoe ureuëng gampông, peu kheueh na aneuëk atawa hana aneuëk, hana serius, hana biet-biet geuseumike, taseumike untuk keuseulamatan aneuëk didik dan generasi geutanyoe, maka dipastikan keadaan ataupun nasib generasi geutanyoe ukeue akan jeuet keu generasi nyang peurusak. Generasi-generasi nyang hana bak taharab manfaat keu agama bak aneuëk, bak generasi tersebut. Hana bak taharab. Malah nyang teujadi dan nyang akan teujadi, nyang ka dia akan teujadi, na kheueh keujadian-keujadian nyang menyakitkan, keujadian-keujadian nyang memilukan, keujadian-keujadian nyang han ék tabayang, hana jeuet peugah, han ék taungkab lewat kata-kata. Nyan akibat daripada nyan. Maka, lam saboh hadis Nabi neukheun sebagai haba Nabi nyang geutujukan keu, khususnya kepada ureuëng muda. Lam saboh hadis nyang geuriwayatkan oleh Tirmizi daripada Abu Hurairah, Nabi neukheun, "Khairukum may yurja khairuh wa yu'manu syarruh, wa syarrukum man la yurja khairuh wa la yu'manu syarruh." Sibeugat-gat gata na kheueh ureuëng nyang na bak taharab manfaat dan aman daripada keujahatan geutanyoe terhadap ureuëng laén. Wa syarrukum, sibeubrok gata, ureuëng nyang paleng jahat daripada gata, man la yurja khairuh, ureuëng-ureuëng nyang hana bak taharab manfaat, hana meuguna keu ureuëng laén udeb geutanyoe, wa la yu'manu syarruh, dan hana aman deungon gara geutanyoe nyan keujahatan terhadap ureuëng laén. Ho nyang tajak jeuet keu peunyakét, ho nyang tajak jeuet keu peungganggu, peurusak. Susah gob meunyoe na geutanyoe, seunang gob meunyoe maté geutanyoe. Ureuëng nyang paleng brok, ureuëng nyang susah gob meunyoe na geutanyoe, seunang gob meunyoe maté geutanyoe. Ureuëng nyang paleng gét, ureuëng nyang seunang gob meunyoe geutanyoe na, dan susah gob, seudeh gob watée hana lé geutanyoe. Ya, jadi, lewat peundidikan agamalah jalan untuk tabeuntuk ureuëng-ureuëng tuha dan muda, leubeh-leubeh aneuëk miet, meujadi aneuëk-aneuëk nyang na harapan jinoe dan ukeue, khususnya harapan kepada agama. Ya, lewat peundidikan agamalah, yaitu jalan untuk tabeuntuk manusia-manusia nyang cinta kepada agama, cinta kepada ureuëng syik jih, sehingga peue mantong nyang dituntut lé agama, peue nyang geuharab lé ureuëng syik, ék dipeunuhi harapan nyan, kana ureuëng-ureuëng, kana aneuëk, kana ureuëng, kana peundidikan agama. Jadi, maka dalam hal nyan, teutap lagée nyang ka tapeugah baroekon, yaitu untuk berhasilnya ilmu harus kerjasama. Kerjasama wali, ureuëng syik, kerjasama guru dan aneuëk didik tersebut. Beuceumat guru bak geuseumeubeuet, beuceumat aneuëk bak jibeuet, dan beuceumat ureuëng syik bak peuduli peue nyang dibutuhkan lé aneuëk beuet untuk keu pangkai bak dibeuet. Nyoe peureulée kitab, siap. Nyoe peureulée dana macam-macam lah laju untuk keubutuhan peundidikan, siap. Jadi, mina kerjasama, na kepedulian dan kesungguhan man lhée boh pihak nyan, maka nyan na peuluang, na jalan untuk meuhasé peue nyang taharab lé geutanyoe bak aneuëk, yaitu ileumé agama nyang seusunggoh jih lagée nyang taharabkan. Maka, lôn seulaku pimpinan, harapan nyang paleng, nyang cukôp lôn harab bak wali murid, bak ureuëng syik banmandum nyang ka berhadir sinoe maupun nyang hana berhadir, inong dan agam, untuk ukeue beuleubeh peuduli. Dan leubeh lom, rayeuk lom harapan untuk troh maksud, yaitu deungon aneuk miet nyang dijak keunoe beuitem tinggai di sinoe. Nyang ka lheueh takampanye ka padum thon ka u likot, alhamdulillah lam thon nyoe ka na ureuëng tinggai di sinoe mantong beulasan, gohlom puluhan, mantong beulasan. Jadi na harapan-harapan kamoe lôn tuan dan harapan guru-guru di sinoe untuk ukeue jeuet beuleubeh lom ureuëng nyang tinggai di sinoe, sehingga watée nyang teupakai untuk meurunoe leubeh le. Watée nyang teupakai untuk ibadat leubeh le ketimbang watée nyang teupakai ho laén nyang di luwa daripada meurunoe agama. Taduek lam dayah peuet watée tabeuet. Hana jaminan, hana teuntée ureuëng berhasil. Hana teuntée. Peuet boh watée tabeuet hana teuntée berhasil. Peulom tabeuet sijeuem siteungoh nyan. Peulom tabeuet sira tangieng cong ubong. Sijeuem siteungoh. Leubeh-leubeh lom, harapan keu harapan berhasil, harapan gagal nyang na, kon harapan berhasil. Ha, jadi bék takira lé tanyoe ka hayeue, dua boh watée ka beuet. Ka malém sinyak droe ku. Peuet boh watée ibeuet lom teuntée. Peuet boh watée ibeuet lom teuntée. Jadi, peureulée, karena untuk meureumpok iéleumé, peureulée dukungan-dukungan nyang laén, keusungguhan, beuna watée, kupiah beurayeuk bacut, bék buet that kupiah, dan lain sebagai jih. Ha, dian beuna syarat-syarat nyang harôh tapeunuhi, lahé dan batén, ha, untuk teucapainya iéleumé. Jadi, harapan lôn tuan, teuga treuk, ha, dan harapan pak guru-guru nyang na sinoe, kiban cara ukeue keupedulian ureuëng droeneuh nyang ka na bak sah nyoe, keupada aneuk droeneuh, ukeue beuleubeh daripada nyang ka. Jadi, sekian dapat lôn tuan sampaikan, semoga manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.